Fatih ismi şerifi hürmetine evladıma şifa ver ya Rabbim. Amin. Geçmiş olsun. O adamlar sizden ne isterlerdi? Bilmiyorum. Yakalayıp götürdüler. Çok yoruldum baba. Neye dayan kızım. Dayan, kurtulacağız. Niye yaparsınız bunu bize? Ne istersiniz bizden? O alçak babana sor. Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Bir şeyden haberim yok benim. Bırakın bizi. Kes yalını. Baba! Dragos seni öttürmesini bilir. Baba! Göreceğiz kim olduğunu. Kalk ayağa. Dragos kim baba? Ne konuşturacak sana? Ne saklıyorsun bizden söyle. Bizi esir pazarında satacaklardı kesin. Ya siz nereden gelirdiniz? Nikahya akrabalarımıza gitmekteydik. Burada bekliyoruz. Nasıl kurtulacağız baba? Tuzaklar kaçıyor! Ormana doğru kaçın çabuk.